Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob ntxiv lub hmo tib tshua sawv daws. Ntawm no kuv Npaj Leej Xaiv Xyooj nyob rau xeev California tau tuaj ntsib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws rau hauv YouTube. Zoo siab tau txais peb ib tsoom mloog txhua leej txhua tus nyob rau txhua lub nroog txhua lub xeev txhua lub teb chaws uas nej muaj peev xwm tuaj thiab mloog tau peb cov laj txheej nyob rau hauv YouTube coj los mloog nyob rau teb chaws ntawm nej. Lub sij hawm kuv coj peb mus tham txog ib zaj sab sij huam me nyuam ntsuag kwv yog li xyoo 1950, 53 ntawd. Nyob rau lub caij ntawd kuv niam tus dab laug nws kuj muaj ob tug me nyuam ntsuag thiab vim tias niam tij thiab tij laug tau tso lub ntiaj teb no ntxov ntxov lawm. Ces kuv twb tsis paub tias peb tus dab laug uas tso lub ntiaj teb tseg ntawd nws zoo li cas thiab nws laus li cas tsis paub, tab sis pom pom ces peb dab laug txawm siv muaj ob tug me nyuam ntsuag coj los nrog nws nyob lawm. Ob tug me nyuam ntsuag no kuj tsis yog niam koom niam koom txiv thiab, ib tug los ntawm ib tug niam txiv los, tab sis yog ib tug tub ib tug ntxhais los nrog dab laug nkawd nyob. Tus dab laug ntawd tus poj niam kuj nyaum huj sim thiab, tus dab laug ntawd kuj tsuas nyeem tuaj pw haus yeeb tas hnub thiab xwb. Vim nyob rau lub caij ntawd peb lub neej Hmoob nyob rau lub caij ntawd tsuas yog ib nyuag laus zog no ces tsuas paub niaj hnub pw ua ntsais xyoob chob qhov ncauj tas mus li xwb ces tsis pab poj niam me nyuam ua liaj ua teb li. Yog li no peb dab laug no yog ib tug dab laug uas yeej zoo nraug thiab tab sis nws neeg me tsawv. Qhov tus poj niam los yeej cov neeg me uas heev heev kawg li thiab. Nkawd kuj yug muaj peb tug me nyuam thiab, nkawd ho coj ob tug me nyuam ntsuag no los tu thiab. Ces ob tug me nyuam uas nkawd coj los ua me nyuam ntsuag ntawd ho yog ob tug me nyuam uas loj zog nkawd cov thiab. Yog li no thaum nkawd coj los ntawd tseem me, yeej tsis me lawm thiab, yeej muaj xya yim xyoo li ntawd lawm thiab. Tus ntxhais mas tej zaum muaj xya yim xyoo tab sis tus tub tej zaum tsuas muaj plaub tsib xyoo li ntawd xwb, tseem me. Tseem me li ntawd los nkawd yeej coj mus ua nra, ev nra, ua liaj ua teb ib yam li cov laus li, ev tsis tau ces nplawm thiab cem tag zog li xwb. Nws cov nws ho tsis txib, nws ho tsis coj mus ua liaj ua teb, ces coj mus ua nra, ho ob tug ntawd ces ho ev lub kawm loj loj ib yam li yus lub, lob rau ib nra zaub npua lossis ib nra zaub nees, ces muab lub kawm txawb rau puag pem qhov siab siab qhov pob tsag tsawv, ces maj mam xuas xwb pwg twb rau, ces maj mam ev swb mus ob nrag peb nrag mam li sawv tau ntsug, ces mam li ho los mus. Thaum los mus ib chim los los tsis tau no ces los mus so no ces yuav tsum tau muab lub nra ntawd thawj pob tsag so mas ib ntsis mas thiaj sawv tau. Yog koj tseem zaum qhov tiaj zog thiab ces ib chim ces sawv mus ob peb nrag nteb, qhov qhuav swb mus ob peb nrag nteb ces twb sawv tsis tau. Yog li no ob tug me nyuam ntsuag no nws ua nra hnyav kawg nkaus rau ntawm dab laug lawv tsev neeg ntawd. Ces thaum yau lawv kuj yuam coj mus ua liaj ua teb, coj mus ua nra, kuj yuam tau vim nkawd tseem yau ces nkawd tsis tau paub qab hau dab tsi. Nkawd rau rau siab ua li lawv hais, ib xyoos twg no ces xaws ib nyuag ce khaub ncaws nrog pig nrig, lossis txiav tej nyuag paus ris uas yus tsis hnav lawm, txiav tej nyuag paus ris uas cov neeg laus tsis hnav lawm coj rau cov me nyuam hnav. Tseem muab tej nyuag kawm khaub khaub hlab uas zoj qab nrog pig nrig rau ev zaub nees, ev zaub npua, ev pob kws, ev nplej li ntawd. Ces khaub hlab los khaub hlab, paus ris los ntuag tas, ev nra swb swb ces paus ris twb ntuag tas, lam xuas hmab khi paus ris, pob cawv neej los lam hnav li, hnav hnav hnav, tuv tuaj tis tas los tsis paub li, vim tsis muaj cev tshiab coj los hloov, ces yeej hnav. Kawm los ev ev ua qab kawg tu tas, muab hmab coj los zoj, es kom ntais pob kws rau hauv pob kws tsis txhob poob, de dib kom dib txhob poob. Lawv xav yuav coj los ua nra tab sis lawv tsis xav pub rau noj, tsis xav pub rau haus, tsis xav pub rau hnav. Yog li no peb dab laug txoj kev tsim me nyuam ntsuag peb lub qhov muag ntsia ntsoov. Ces thaum tu tu loj hlob tuaj lawm, tsis yog tu tu tab sis me nyuam ntsuag haj tseem tu yus thiab. Tsis yog yus tu me nyuam ntsuag kom me nyuam ntsuag loj hlob ho me nyuam ntsuag tseem los tu yus kom yus loj hlob thiab. Tu yus ces yus laus zus tab sis tu yus cov yus yug ntawd loj hlob zuj zus tuaj. Tsis mob siab ua noj ua haus, ces me nyuam ntsuag ua tau li cas ces noj li ntawd. Ces qoob loo tsis txaus noj thawm niaj thawm xyoo, nyuam qhuav luaj teb tas hlawv teb tas, nyuam qhuav cog nplej cog pob kws tas rau hauv, nplej cog pob kws nyuam qhuav rau twm qaib tas xwb ces qoob loo twb tas, twb rov qab tshaib plab rov qab mus khawb qos noj. Thaum noj qos npua, mus khawb qos npua coj los hov, coj mus tsaug kom tsuag tsuag coj los noj. noj qhov npua, xyaw lub puav nyuag mov dawb vog rau hauv, los yus twb tseem tsis tau noj thiab, tseem cia nws cov me nyuam nws yug noj thiab xwb. Tej mov dawb ces nws cov me nyuam nws yug noj thiab xwb, yus cov me nyuam ntsuag ces yeej noj cov qhov npua liab ploog ntawd xwb, ces noj phem tshaj plaws. Tab sis nws ua nra ces ho muab lub nra hnyav tshaj rau nws ua rau nws ev thiab. Yog li no cov me nyuam ntsuag zoo li ntawd, nws loj hlob tsis tau. Cov nws yug ces nws loj hlob mos nyoos tab sis me nyuam ntsuag loj hlob tsis tau. Ces thaum ob tug me nyuam ntsuag ntawd loj hlob tuaj lawm, tus tub nws twb muaj li 8 xyoo 9 xyoo li ntawd, ho tus ntxhais ces twb muaj 11 12 xyoos, twb pib muaj xub ntiag nyo nyo su pauv li lub muaj pob lawm. Thaum ntawd ces nkawd twb paub qab hau tsawv lawm, ces nkawd laj ua qhev, laj ua ntsa heev ces nkawd khiav mus nyob nram tej teb, tsis los tsev li lawm. Mus ua teb ua teb tsis pom los li lawm, los lawv yeej tsis taug, mus pw nram teb, mus yuam mus pw nram teb, los tsis xa zaub hma xa mov rau noj, kaum hnub tag hli nyob nram teb tsis paub xa mov rau noj. Ces ho tias poob nkeeg los tsev ces mus xyuas nram teb, puas nyob nram teb rho pas nplawm kom los tua txhuv, nrhiav los pab hauj lwm pem tsev. Mus txog nram teb ces pawv, twb tsis ntshai tias nyob tsam tsov tom thiab hma muab tom kwv coj mus noj thiab, lawv twb tsis ntshai thiab. Ces lawv mam li mus nrhiav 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 tau ces nyob puag nram tej kwj ha tej, mus nyob puag tom luag tej teb tej. Nyob ntawm daim teb no ces nyob tsam niam ntxawm thiab txiv ntxawm ho tuaj nrhiav tau ces ho mag qw thiab no ces mus nyob tom luag tej teb, mus noj luag tej pob kws, nta luag tej pob kws noj, mus de luag tej txiv taub ntoo noj, mus nyiag luag tej taub noj, lawm tsheej as thiv lawm tsheej tog hli tsis los tsev li ces thaum lawv mus nrhiav nrhiav tau los txog ces lawv ho muab coj los ntaus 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 ntaus, dai nplawm, hle ris tsho liab qab ploog, khi tom tej ncej cog tej nplawm, muab ob rho tes khib txaus ces dai nplawm. Thaum ntej ces tus ntxhais tsis tau muaj xub ntiag pes tsawg dai ces kuj zoo li zoo saib me ntsis. Ces yeem nplawm ces me nyuam ntsuag yeem khiav lawm yeem tsis los tsev. Thaum ntej mas los hmo puav tab sis ob peb hnub lawv tsis xa mov rau noj ces tshaib plab ces rov qab khiav mus nyob tom luag tej teb mus nrhiav, mus nyiag luag tej khoom noj khoom haus tom tej teb lawm. Ces lawv pom noj lawv tej khoom ces lawv mam li ho qhia. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm ho rov qab mus nrhiav mus coj tau los. Ua li ntawd ces kuj ua tus ntxhais nws mis twb o loj lawm, nws muaj 12 13 xyoos, mis twb o loj lawm thiab yeej muaj xub ntiag li tej poj niam lawm ntag. Yog tias nyob rau teb chaws no yog tias rooj tshai zoo ces ntshe yog yuav txiv ces twb yeej muaj me nyuam tau lawm ntag. Los niam ntxawm txiv ntxawm, tus tub ces lawv muab khi nplawm nws tej ncej cog, muab khi rau nws tej pob ntoo tej nplawm, nplawm ziab tshav, nplawm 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 xaus ces ziab tshav rau ntuj ntsia ntsoov. Ho tus ntxhais ces muab hlua khi, xuas hlua khi nees khi ob sab tes ua ib txaum rau saum tus nqaj zeb uas lawv zom zeb, es zom mus zom los es khi ob txoj hlua, es zom zeb ntawd, khi ntawm tus nqaj zeb ntawd. Tsheej tav su tsis muaj twg tsis tau zeb zom li, khi ntawm luag tej nqaj zeb puag tom tej qua tsev tom tej tog tsev. Muab khi dai vias vias ces nplawm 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 txaus ces ziab tshav tsis pub dej rau haus, quaj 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 los sawv daws tuaj ntsia, tsis pub leej twg muab dej rau haus li, ces kom ziab tshav kom txaus kom tuag mus xwb. Sib tw ntsia xwb tsis paub dab tsi, tsis paub yuav cawm tau, tsis paub tias yuav mus hais nom hais tswv, tsis paub tias yuav mus hais luag tseem fwv yuav tsum tuaj cheem. Yog tej laus pheej tias nyob rau teb chaws no ces tseem nyob rau teb chaws no thiab nyob rau peb ntuj qub qab los ib txwm yeej hnov tej laus pheej tias cov nyob rau ze nom tswv, ze nroog, ze phoo npab toj xeem, thaum noj qab nyob zoo ces yog yus me tub me nyuam, tab sis thaum yus txhub muaj tsis xom, raug pam tuag tuag lawm ces yog nom yog tswv me nyuam. Yog li no tsis muaj leej twg yuav kav mus hais nom hais tswv nyob puag pem toj roob hauv pes, nyob puag pem tej hauv sab. Yus nyiam muab me nyuam nplawm kom tuag los yeej tsis muaj leej twg hais, muab me nyuam lom kom tuag los yeej tsis muaj leej twg hais li. Ces muab tus ntxhais coj mus nplawm ziab tshav li ntawd, ho muab tus tub los coj mus nplawm ziab tshav, chiv tom tej pob ntoo tej. Tus ntxhais yog tus loj me ntsis ces lawv muab nplawm sab dua, ho tus tub tseem yau me ntsis ces kuj nplawm sab kawg li thiab tab sis kuj nplawm huv si me ntsis, kuj tsis muab da li ntawd. Yog li no thaum ntawd peb tseem me nyuam yaus thiab, ntsia kuj zoo saib kawg nkaus li thiab. Sawv daws kuj ntsia tuaj ntsia tsheej pawg lawv nplawm kuj zoo saib kawg thiab. Tsis paub hais tias ua me nyuam ntsuag txom nyem npaum li cas thiab raug luag tsim xom npaum li cas. Nyob tej ntawm kuv lub neej los li no ces pom cov me nyuam ntsuag ntawd, ob tug me nyuam ntsuag ob tug raug nplawm ziab tshav, rau ntuj ntsia ntsoov los ntuj yeej tsis pab. Thaum lawv muab tso, lawv paub tias yuav tuag dej, yuav tuag tshaib ces muab tso los, ces pw tsheej as thiv yeej sawv tsis tau ua hauj lwm, los yeej ywj nplawm tseev kom mus ua hauj lwm mus ua teb, ua liaj ua teb mus ua nra, vim nqaij doog tas, tes taw muab khi khi nqia tas, los tseem kom mus ua liaj ua teb thiab mus ua nra thiab. Nplawm npaum li ntawd los me nyuam yeej tsis nyoo li. Ob tug me nyuam ntsuag no nkawd yeej tsis nyoo li vim tias niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsis hlub thiab tsis raug kev raug cai, ua rau me nyuam tsis hwm thiab me nyuam tsis ntshai. Ces tom qab no peb sib ncaim, nyias mus nyias, nyias nyob nyias ib qho ib lub teb chaws lawm. Tsis yog lub teb chaws tab sis yog nyias ncaim nyias ib lub zos ib lub nroog lawm. Ces tom qab no lawv ho muab tus ntxhais coj mus muag rau co lawm, lawv muab muag coj mus rau co, ces co muab tus loj hlob tiav nkauj. Ces tom qab no peb tawg tsov tawg rog kuj los sib sau tau ua ke, nws kuj yog ib tug niam tsev lawm thiab nws kuj tseem noj qab nyob zoo, tab sis tsis paub tias tus tub nws tuag los ciaj, kuj tsis paub, tsis hnov ntab ntws li, tsis paub tias nws tuag los ciaj. Yog li no txoj kev tsim me nyuam ntsuag ntawm peb haiv neeg Hmoob, cas muaj nyob ua ntu zus nyob rau lub caij tam sim no los peb cov niam txiv kwv tij cov Hmoob hais tias ub tuaj los lawv kuj tseem tsim me nyuam ntsuag ib yam li qub li chaw, tsis tau pauv hlo li. Yog li no hais rau peb tsoom niam txiv kwv tij cov Hmoob uas tseem nyob rau sab ntuj qub qab uas peb teb peb chaws, nej cov uas tseem muaj me nyuam ntsuag yuav tau tsis txhob tsis tsim me nyuam ntsuag thiab. Muaj tej zaum me nyuam ntsuag, tej zaum me nyuam ntsuag ho tseem yuav hlub koj, lossis tej zaum koj cov twb tseem tsis hlub koj thiab, tseem yog cov me nyuam ntsuag yuav los hwj xwm koj thiab yuav nqa koj taub hau rau lub caij sam sab ntawd. Yog li no tsis txhob tsim me nyuam ntsuag, txawm tias nom tswv tsis pom los muaj ntuj pom, muaj Vajtswv pom, yuav tau tsis txhob tsim me nyuam ntsuag. Txawm tias tij yug los yeej yog ib yam li kwv yug, txawm tij yug los yeej yog koj teev tshav, txawm yog txiv ntxawm yug, kwv yug los yeej yog tij laug teev tshav. Ob leeg puas yog tshwm sim los ntawm ib leej niam leej txiv? Txawm kwv yug los yeej yog koj teev tshav, tij yug los koj teev tshav, yog koj me tub me nyuam, ciaj los yog koj neeg, tuag los yog koj dab, koj muab ntaus koj ntuag ntshav nrog los yog puas koj dab, puas vij sub vij sw rau koj. Tsis tas li ntawd tseem puas koob puas meej rau koj hais tias koj yog ib tug niam ib tug txiv uas tsim me nyuam ntsuag, tsis hlub me nyuam ntsuag, koj tseem puas koob puas meej. Yus tej tub tej ntxhais yuav mus nrhiav vauv nrhiav nyab tsis tau yooj yim, vim yus yog ib tug me nyuam, yus yug, yus twb tsis hlub. Yog yuav mus yuav tus sab nraud los yuav ua cas hlub thiab yuav ua cas pub rau noj pub rau haus pub rau hnav. Yus tus yus yug kiag yog yus teev ntshav yus twb tseem tsis hlub, tseem txhwb muaj tsim txom. Yog li no luag teb chaws tsis xav tau yus coj los ua neej ua tsav ua phooj ua ywg, ua txheeb ua ze. Lawv muaj tus zoo ntxhais lawv tsis pub yus tus tub yuav, lawv muaj tus zoo tub los tsis pub yuav yus cov ntxhais. Yog li no yus txawm tsis ntshai neej ntshai tsav, tsis ntshai kwv ntshai tij los ntshai Vajtswv, ntshai lub ntuj lub teb. Yog li no tsim nyog peb haiv neeg Hmoob yuav tsum tau thim xav, yuav tsum tau hlub tej me nyuam ntsuag thiab. Me nyuam ntsuag los yog txoj sia, yus cov yus yug los yeej yog txoj sia, yog ib tug tib neeg, tsis zoo li tej tsiaj, zoo li ces yuav, tsis zoo li ces muab tua noj, nws tsis zoo li ntawd. Ib tug tib neeg yog yus coj yus roj yus ntshav tawm plaws yus qab tiaj los lawm, tsim nyog yus yuav tsum tau hlub kom yuav npog tau yus teb li quav tsis txhob pub tsw rau ntiaj teb hnov thiab, es kom yus yuav tau npog yus lub koob meej phem. Yog li no tsim nyog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj no uas yog peb haiv neeg Hmoob, tseg kiag txoj kev tsim me nyuam ntsuag ntawd kom raws li luag teb luag chaw kev coj loj coj ua kev tswj hwm ntawm peb haiv neeg Hmoob li tom ntej. Kuv coj sab sij huam niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsim me nyuam ntsuag los xaus li no lawm xwb. Tsis yog hais leej twg lub npe, tsis hais leej twg lub qe, los xaus li no lawm xwb.